gabe ma horas di hita na marsihaholongan. Songon i di hamu dongan sahuta nami, boha di hamu dongan sahuta nami, hamu dongan nami. Jala tangkas hahadolian tu doli. Tangkas do dohonon nami. Molo tung singkat ni tudu-tudu ni sipanganon na hupatupa hami, marlas roha ma hita, tarsongon i ma nian pangidoan nami. Jadi mauliate ma di hamu hahadolian nami, Raja Sitompul. Dos ni rohanta do hahadoli. Alai nunga dihushon hahadolinta nangkaning. Jadi nga dos roha nami sian anggi dolimuna, hahadolimuna sian on. Jadi molo tung singkat ni tudu-tudu sipanganon, jambar di adopan di hita, ba uli ma roha nami disi, mauliate ma. Jadi boru nami, pasahat hamu ma singkat ni tudu-tudu sipanganon tu jolo ni dongan tubunta, dongan tubu nami, hahadoli nami, dongan sosok nami, rasa ulang. Jadi mauliate ma di hamu hahadoli nami Raja Sitompul. Nunga hujalo hami bersama singkat ni tudu-tudu sipanganon. Songon na husepakati sebelumna, nga uli rohanta. Jadi boha hahadoli, jolo hubagi hami ma jo, manang annon ma. Jolo marsipanganon. Jolo marsipanganon ma ate. Jadi na uli, mauliate ma. Marsipanganon disi. Jadi marsada ni roha hita, parjolo ma hita martangiang asa marsipanganon. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sandiri na tarpatupa ni hasuhuton, Amanta Debata ma anggo na manggohi masu-masu. Di hamu hahadoli nami, suang songon i hamu na manggohi nami, tarlumobi di hamu dongan sahuta nami. Na huontang hami hamu pinanganon raja nami, marbonsir ma i na naeng mangulahon adat hita na mangadophon raja ni hula-hulanta Raja Irato Panggabean. Di bulan Januari nga tangkas hami mandapothon hula-hula i Raja Panggabean, songon simpul ni pangkataion do raja ni hula-hula i, hujahahon ma i songon i. Santabi ra mungkin hahadoli, andorang diuduti hahadoli, ala nunga dipasahat langsung singkat ni panganon. Jolo disungkun ma jo on, boha do parpeak ni on hahadoli. Mauliate ma di hamu anggi doli nami, hahadoli nami. Pangkau pasahat hami tu hamu hahadoli, anggi doli, hamu ma na mangatur. Jolo hami ma mangatur ate. Ala na singkatna do, na boi ra jolo tabagi-bagi hami. Na uli, na uli. Jadi mauliate ma. Jadi dison adong tu jaha ni singkat ni tudu-tudu sipanganon tu horong Raja Mardaut. Raja Mardaut tu ise ma pasahat. Jadi tu horong Raja Sitompul. Jadi na mangihut muse tu PSSI Jakarta dan sekitarnya. PSSI Jakarta sekitarnya. PSSI. Jadi tu wilayah Jakarta Selatan. Wilayah Jakarta Selatan. Jadi di hita Simanjuntak Situ Saidot boruna Jakarta dan sekitarnya. Nunga sampe tu ate. Tajalo ma annon di joloan. Ora dok sian olo ma do ate. Ora ate. Tu sektor 11 Bintaro. Dongan sahuta. Baru tu boru bere. Singkop be, hahadoli. Jadi mauliate ma. Nanti bukan dijawab hahadoli ate. Jadi ale, dulu masih raja ma tu hami. Asa tauduti tu hamasatai tu angka sangkapmuna. Jadi mauliate ma di hamu hahadoli nami. Ala dison do hahadoli nami Raja Mardaut Joshua. Ise ma hita annon na gabe raja, paniroi angka ulaon na naeng sipatupaon ni hasuhuton. Jadi mauliate ma di hamu hahadoli nami Raja Sitompul. Doktor Joy na sipaimaon tu sian. Diboto do jujur na i, nunga rade hami, nunga ro hami. Haha dolimuna Raja Mardaun, anggi dolimuna Raja Hutasutu, angka borunta, berenta, songon i raja ni dongan sahuta. Jadi, hamu raja ni dongan sahuta nami. Jadi, molo nga songon i, tiba hamu hami te. Jadi, di hamu haha doli nami, nunga rade hami, nunga ro hami, di angka gokhon dohot jujur na i. Jadi, apala aha do na naeng ulaonta, di ari-ari na mangihut tu gokhonmuna i, jadi hupasahat hami ma tu hamu haha doli, asa patar hamu ma, patar hamu ma angka sangkapmuna. Mauliate ma. Gabe ma angka angkup ni horas di hita angka na marsihaholongan, na mardongan tubu, na mardongan tubu, na mardongan tubu. Diontang-ontang nami dohot jujur nami tu hamu na mangkaholongi hami, i ma mangulahon na mangarangrangi na naeng siulahononton, na patotahon na naeng siulahononton, na naeng pasahat sulak pahompu hami hasuhuton tu raja ni hulahula i, Raja Panggabean. Di bulan Januari, nga tangkas hudapothon hami tu bagas ni hulahula i, na naeng pasahathon sulak-sulak hita tu Raja Panggabean. Tarsongon on ma pangkataion na hurimpu hami di parjumpaan nami na mangadopi raja ni hulahula i. Parjolo, patupaon ma annon ulaon on ari Sabtu tanggal 2 April 2022, inganan di Gedung Grand Maharaja, Jalan Perintis Kemerdekaan, jam 11 WIB. Sipatupaon di ulaon i, lombu sitio ma patupaon di na mangulahon ulaon adat. Sulak-sulak na naeng pasahatonta tu raja ni hulahula i Raja Panggabean, godangna 100 juta rupiah. Di pangkataion, suhi ni ampang na opat dohot todoan, tangkas do alusan ni hasuhuton Raja Simanjuntak. Ulos herpang na naeng pasahaton ni hulahulanta tu hita, godangna 17 bulung. Tarsingot tu paradaton songon dia ma na masa di huta ni pangana. Na masa songon di hami sian Pakpahan Balige, songon dia paradaton di angka parjambaran na naeng sipatupaon disi. Godang ni undangan na tapasahat tu hulahulanta, godangna 150 undangan, 155 KK. Di hita na mardongan tubu, na mardongan sahuta, godangna 250 KK. Jadi marjumlah ma 400 KK. Jadi songon i ma haha doli, anggi doli, tangkas ma hami tuboi hamu di na laho mangulahon ulaon unjuk na pasahat sulak-sulak pahompu hita tu raja ni hulahulanta Raja Panggabean. Na hurang lobi di panjalo nai, parjolo hami mangido pinta maaf tu hamu, songon on pe na tarpatupa hami manjalo hamu di haroro ni. Mauliate, horas jala gabe ma di hita, pasahat ma dohot hita. Jadi mauliate ma di hamu haha doli nami. Nunga hutangihon hami be, huantusi hami angka pangidoanmuna i, na dihatahon hamu songon sangkap na naeng mangulahon ulaon ma hita ma di tanggal 2 April, sulang-sulang pahompu. Molo sian hami, haha dolimuna Raja Mardaun, anggi dolimuna Raja Hutabulu, angka boru, bere, rade ma hami mangulahon i, songon hata ni natuatua, di na limbulimbu, na hidena holiholi. Molo hahana anggina na hasuhuton, ba hahana manang anggina ma na gabe na mangulahon ulaon i, ala sisada ulaon do hita, sisada anak, sisada boru, di angka ulaon las ni roha, ulaon habot ni roha. Di ulaon na las ni roha na naeng patupaonta di tanggal 2 April, rade ma hami haha doli di ulaon i. Di tingki on tangkas ma tutu songon tiron nami di angka konsep naung dipapatar hamu tu hami. Jadi didok hamu nangkaning ulaonta di tanggal 2, sinamot di atas sulang-sulang pahompu na mate. Sulang-sulang pahompu 100 juta, asing ni suhi ni ampang na opat dohot angka panandaion ate. Jadi nunga tangkas be dipasahat hulahulanta be ate angka daftar i. Santabi, anggo dison parjolo hata santabi. Molo tung pe sampe sadari on ndang dipasahat hulahula i dope daftar di angka na naeng sialupan. Alai Alani na ro dope nasida ma dia raja tarsingot tu ulaon on, jadi anggo pasahat nasida dope angka daftar di angka sijalo toguan di ulaon i, ba hasuhuton hami, pinaila ma songon dia hasil di dia raja di hulahula i raja Pangabean. Songon i ma. Na uli ma. Molo baru manjou hami di angka ulaon on, dokter adong do batas ni waktu annon? Batas waktuna sampe jam piga? Alana dison ma tahatai sian piga hali ma annon pangandaion i. Tarsongon on ma pegangan na boi hami di pertama sian parjolo. Ala mulai tanggal, nga adong suatu kebebasan disi, boi ma tadok jam 5 sampe jam 5. Sampe jam 5 deh. Molo jam 5 ta mulai jam 11 ra cukup do waktu i, pola hibu-hibu hita. Jadi santai-santai do hita. Jadi mauliate ma. Molo hujaha hami do nian konsepmuna on nga disi be sude. Alai taringot diulosi nangkaning 17. Na laho sulang-sulang pahompu do nuaeng, ulos tu pahompu. Asing ni do ate, ulos parompa. Alai sipasahaton asing ulos parompa tu angka pahompuna. Asing ni ate. Alai ditambai hata doli ma annon di daftar on, nang gabe lupa hita. Na uli, na uli. Ditambai ma annon, nang pe 17 na ulos sian pangabal be, alai tu pahompu. Ya. Sada do ate, pahompu pe? Sada do ate? Sada do, sada. Nah, silon. Jadi na pasahathon sulang-sulang on kan pahompu i do annon. Oh, jadi di atas nama on. Datutua, datutua namanya. Horas ma. Na mangihut mungkin dison tau di jolo, tau di jolo, hasuhuton ma mangihut. Karena hukum di jolo. Termasuk na tu gedung mana? Na marparente hami sian hulahula i do persoalan kesepakatan. Unang timpang. Hita, hita sian hami, jolo sai mardia raja, atau itu, atau itu. Unang timpang, itu hubungan hami persoalan. Kalau tahu ya, hasil dia kapan aku. Jadi taringot tu katakan i. Termasuk na tu gedung ma, boha do? Boha do, Pak? Parjolo do hita di bagasan asa tapora hulahula. Hita do hasuhuton, Pak. Hita do hasuhuton, hita do hasuhuton, pahompu do hita. Jadi dung di bagas hita tapora ma hulahula, panggabean do hulahula na masuk, songon i ma annon. Molo didok nasida, holan hami panggabean ma jo parjolo, halak i muse hulahulana. Halak i ma na mangaturhon. Alai na jelas, jolo di bagas do hita asa tapora hulahula na masuk tu bagas. Denggan ma ra, hasuhuton, molo hulahulanta hita ma ra parjolo. Hita ma alana hita do hasuhuton. Hita ma hulahulanta. Alana hita do hasuhuton, hita do hulahulanta. Maksud do di si nangkin, jolo di bagas hita asa tapora hulahula panggabean masuk. Jolo di bagas hulahula panggabean, hita ma tong na parjolo manjalo hulahula. Baru nangkaning hahadoli taringot tu panjambaron. Sidapot solup na ro, sidapot solup na ro na masa di Tampahan. Ai do nangkin ate, betul hahadoli. Boha do di Tampahan, boha? Songon on, molo hami par-Tampahan, ulaon sabulan apala beda kota. Ia osang tu hulahula, hulahula ni hasuhuton. Songon on kebenaran panggabean do hulahulanta. Molo na marholong i ulang pe ditandok hulahulanta ma i Raja Panggabean parboru. Alai osang i tu hulahulana ni Raja Panggabean hupasahat. Songon i do. Alai do bedana. I do ate, jadi, i do tamba masa di Simanjuntak. I do, Simanjuntak, songon i do. Jadi, na didok Bapak, aduh, na Tampahan, au, tak pola buat tu. Jadi, Simanjuntak, terlalu, molo bidang itu, songon i, au, tong, sarupa, i do. Jadi, molo di hita Simanjuntak, memang songon i do. I do. Molo hita hasuhuton, anggo osang i, pasahatonta do tu hulahulanta. I do. Ihutna i baru tanggung ni hulahula. Jadi, angka singa i sibagi dua, Pak. Iya, angka singa i sibagi dua, Pak. Tangkas hamu hadir. Ai na mangulahon i hamu hadir ke dulu teman-teman. Jadi na pasahat suhi 44, tu angka panandaion, oh, lima dope ate. Lima dope. Jadi tambai ma annon, angka ise na pasahathon. Jadi ala ni do di hamu haha doli nami na umpersiaphon na masuk raja dope hulahula i, dipersiaphon ma angka songon na somal 13 halak na laho pasahathon panandaion di 2026 on i. Ala di angka partingkian ma, tasingkat ma ra, maksimum ma sia. Sia hali pasahathon. Ima tadok annon tu hulahula i. Ima pangidoanta. Pangidoanta. Sia hali pasahathon ma hita. Na uli, ima tapangido tu hulahula. Songon i ma annon ulos na tajalo, ulos na tajalo songon i ma annon. Ba sia hali ma annon, ator ma annon. Na uli. Alai anggo kesepakatan na mangkatai do hulahula i, hupangido hami 17 na mangaidi do nasida. Ala di partingkian do na, ala di partingkian do, ada gabe. Masalah partingkian kan bulan rotan kan molo tu tolu hali pasahaton do, opat hali pasahaton. Sahali na jalo, Pak, na lima pasahaton. Tahu dia, Pak, ya, Pak. Boi ma annon pangeran kondisi ni, Pak, pangeran kondisi ni. Tangkas parjolo pangidoanku, ia ulos on tulus tu pengurus do. Tu PSSI B sektor 11, dohot pengurus PSSI dan B Jakarta dan sekitarnya. Dua pengurus di Parsadaan. Parsadaan, dua pengurus. Sada ma tu sektor, sada ma tu wilayah. Baru on tu bunga, apa namanya, Ompu Solomon, Pak Ompu. Jadi tolu, kemarin nggak bilang. Ompu Solomon, Pak, sada sian hasuhuton, mewakili sude hasuhuton. Enes ma angka na martugas do, baru annon tasambil tarangrangi. Angka na martugas, jadi molo protokolna, Bapak Tua do, Bapak Tua protokol, Raja Parhata, hami sandiri, panamboli Bapak Tua. Guru Pak Lopez. Untuk angka na martugas di jolo na i atur tete. Jala taralung ma pangidoanku saotik dison. Molo tung ibereng hamu nampar na manjalo ulos i, godang boru. Jadi sian hasuhuton kebenaran, tarpiga hali dope pangoli anak di Jakarta on. Jadi molo tung godang pe sian angka na boruna na manjalo, angka na marsaruhut do sude. Ndang na gabe sian di luar i hasuhuton. Sian hami, ndang holan sian Ompu Salomon, sian hami tuan tutan dukungan nami do. Oh, iya. Sian kincing dulu buat ni. Sian kincing dulu. Nah, salah sekolah nasida. Jadi, no, sian hami no, informasi. Kondisi lagi. Na pangidoan mungkin na mahadoli daftar parjambar, na mandam, sijalo jambar. Dengar ma hubek tadi, di panduan acara, di kampus, di tamen, no, soal jambar-jambar. Tarsongon tuson, bah. Saya orang terpenting saya suruh, Pak, ini, Pak. Tujuan. Nak tubuh. Tidak pada pikir kebenaran. Ebetna songon na pangido ulos on, na terkait itu sebetulnya ulos on tu orang tua itu do mereka ini. Jadi parjambaran tetap songon na tong no. Di luar juga hami na manghalangi. Dong hami na stop, lima hari ya. Di Ompung. Baru, apala be, ompung-ompung ni hasuhuton pala. Di luar di kepengurusan ni struktur di PSSI ma parjambaran na sada. Sian mulai sian sektor sampe Jakarta Raya. Baru ni guru, bere, asa dan di guru, bere. Bapak tidak disuruh sada. Nah, kalau boleh kan, tumandang, anu kan, kawan. Enggak tahu rokok ni. Struktur di PSSI na hudokkon i, sian mulai sektor, struktur parsadaan, Mardaus, Togu, Hutagulung. Panambolinan do mangatur i. Dengan jelas, karena soal na biasa, na standar, ya. Holan tapasahathon do agak berbeda kadang-kadang. Molo pasahathon jambar ni Raja Mardaus, Raja Sitompul, Raja Hutagulung, ingkon hasuhuton do na pasahathon i. I do na masa i songon na hudokkon. Anggo jambar ni haha doli, anggi doli, hasuhuton i do pasahat. Na sipata on do sahat sebagai jambar nuaeng on, gabe sebagai jambar i pasahat. Ai sabotulna hasuhuton i, pala sai dibagi sabotulna, sahat parjambaran, pasahat ai ma tu hasuhuton. Nah, hasuhuton do pasahat jambar Raja Mardaus, Raja Hutagulung. Molo na masa, pola beda songon si jauh sebagai jambar i kan, no? Bahkan sudah nasi beda hukum, tak hurang do sumanna di paradaton, molo songon on ma na panamboli, aha do Raja Mardaus. Tapi gimana pasahat jambar Raja Mardaus di dalam stok? Sudah kami stok pasahaton. Na uli ma songon i, jadi kata, Iya. Ale rade ma apa no? Na uli. Ai dosa, dosa i dibagi, Pak. Orang mana? Asa ada sudah berjalan. Berarti, emang tentang aku sih, waktu nasi dan anak. Oh, iya. Dang di sini tuh nasi dah. Kerja supaya pasal. Bangun tuh sih, apa sih tuh? Ale denggan do i, memang kan tak songon i be taulahon, piga-piga. Jadi molo taulahon songon i lan denggan do ra. Memang kalau bere pasti, pasti. Alana merasa panamboli, panamboli pasahat tu Mardaus. Iya. Ada apa sih, Pak, tahu bere di dalam tadi kejadian, awan kan. Baik, baik, Pak Surga. Baik, Pak Surga. Anggo i, sapasahat sulang-sulang jelas, hupangido tu hamu do, dongani hamu hami. Kan na hamu pasahat, dongani hamu hami. Hupasahat ma i tu sektor on, songon dia ma na pasahat sulang-sulang kan. Ale nang boru ra, bagi kan ra te. Ale mak jas kan boru ra te, ale kan. Te. Mak jas tetap sebentar. Nah, molo sulang-sulang i perlu, Pak. Nomor sia, kesukaan, sada, Fred Simanjuntak. Fred Simanjuntak. Pasahat sulang-sulang, Ferdinand Tuasnya. Neil Simanjuntak, Raymond Simanjuntak, Donald Simanjuntak, Frederick Simanjuntak. Ingat tugas masing-masing, laho pasahat sulang-sulang tu angka na torop, patudu tu hulahulanta. Tarima tu pinggan parhumpunan. Pasahat ma i na opat, alana masa bisa menjadi kepala. Adong ma pinggan parhumpunan. Asing ni. Jadi, alana dulu. Jadi angka panggoba annon, ba, angka mangatur ma ate. Tu angka sektor. Mauliate. Jala songon do pangidoanku tu hamu, dongan tubungku nang borungku na adong di sektor on. Urupi hamu angka paribanku hasuhuton i, mangadopi ulaon on na mangkobasi. Hupasahat ma tu hamu dongan tubungku, songon i nang angka boru nami na adong di sektor on. Asa dohani hamu, urupi hamu hami hasuhuton mangula siulaon on. Ima pangidoan nami sian hami hasuhuton. Pasahat ma ketua sektor jo. Nah, komitmen, nah. Oh. Jadi, anggo komitmen sektor, sektor itu. Siap do mangula ulaon. Jadi, kita dulu tu salah itu. Ya, tu nah, saja do. Sorry, Bang, oke, itu. Siap, siap, sudah. Kami. Rade ma inna nasida. Jadi, masuk ke ya, no. Ate, sektor on ate. Jadi, nga hira singkop berarti. Asa pasahat hami tu raja ni dongan sahuta. Molo adong dope, aha doli. Jadi mauliate ma. Di hamu raja ni dongan sahuta nami, tangkas dibege hamu pangkataion nami, nangkaning angka hami marhata tubu Raja Simanjuntak. Molo adong na hurang lobi, asa tutupi hamu hami raja nami, asa lam singkop ulaonta di tanggal 2 April on. Hupasahat hami ma pangkataion tu hamu raja nami. Parjolo ma, ayo mauliate tu Tuhanta. Lam hari Minggu ma di hita. Jadi, bungkus ya, bungkus, bungkus, bungkus. Nah, mangan dan alas. Songon hata dengan perut senang hati. Dalam hati ini, raja hasuhuton. Mandok angka taion sada, angka na uli na denggan. Jadi hami songon raja sahuta, sahuta on mendukung do i tanggal 2. Molo tung harus dibangun siap tu hami. Minimal songon hata tangiang sasongon i. Ima sian hami ra sian dongan sahuta. Mauliate ma hita. Jadi mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, nunga tangkas dibege hami tutu, masih sada ulaon do hita. Pandohan na anjur jungkung. Tinaba lamborong bontar botana. Sisada alak sisada boru ma dongan sahuta nami, asa hita mangkata. Jadi nunga singkop bera, aha doli. Molo adong pe na hurang lobi annon, bahas tu tempat annon, singkop i, komunikasi tu. Pangidoan nami do tong, pangidoan tu hamu, hamu na i do. Na uli raja nami. Jadi, pasahat hami tu hamu. Jolo tatutup ma ra. Sambil dalan tu jangkang. Molo sambil jangkang, nunga angka i. Nga boi ra tatutup ate. Tutup e. Jadi tu hamu raja ni boru, bere nami. Raja ni boru. Jadi molo adong pe na hurang lobi, alana hamu do huandalhon hami annon di ulaon i. Di angka ulaon, sipatupaon, asa boi mardalan dohot denggan ulaon i. Pasahat hami partingkian tu hamu. Songon i ma di hita boru dohot bere, dison ma hita, dison ma hita. Wah. Raja doli. Ya. Sada ma hita. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu, horong hulahula nami saluhutna, dongan sahuta. Nunga tung denggan jala tiur angka pangkataionmu hulahula nami di tong raja, raja pada di tingki on. Ianggo hami borumu di ulaonta tanggal 2. Na dadi ma hami laho mangurupi hamu ulaonta i sangkap na sidung. Songon so ari boru ma hita saluhutna di dongan Tuhanta. Boti ma hata sian hami boru bere, bere. Mauliate. Jadi, pos rohanta. Nga singkop pe, aha do i, wah, berat tentu ate. Adong dope? Oh, ya. Jadi, kita lanjut. Oh. Ai, jolo tajou ma jo rami jolo on, na naeng siadatanta. Hamu jo, pahompu i, pahompu gaol, pahompu, jolo hamu. Lah, agak tuson. Lah. Jadi, on ma anakta, on ma parumaenta, na naeng pasahatonta adat na gok tu hulahula i Raja Panggabean. Dalangi ma sude. Salam, salam, salam. Katanya sambil joget. Jadi, songon i ma, horas tu hasuhuton do on, parjolo ma tu hami, hasuhuton pasahathon hata mauliate tu hamu, dongan tubu nami, tu hamu. Puji syukur kita panjatkan, terima kasih dan terima kasih kepada Tuhan yang telah menyertai kita sampai saat ini. Mauliate Tuhan, Mohon maaf kami, kalau ada kebutuhan. Saya kebetulan. Hari ini melihat begini. Sahat ma tu hamu.